Hola, soy Albert Planas, director general de Revil. Os quiero invitar a todos del 26 al 28 de septiembre en el CCIB de Barcelona a vivir una experiencia única con el mundo de la arquitectura y la edificación. Durante estos 3 días reunimos a más de 250 expertos internacionales para descubrirnos cómo está impactando los nuevos materiales, la tecnología, cómo está impactando las soluciones en sostenibilidad y cómo está impactando el diseño en el ámbito de la edificación. Es un antes y un después para el mundo de los eventos en el ámbito de la edificación. No os lo perdáis.